Is mise Áine, therapeuta yoga, ide agus an téamhaí yoga roots an gáileh. Is mílam si bh chur an ólis faoin rinstin na principal a bhhain le tharbhairt dut féin. D'réir mar atá fólamtha agamsa le himimecht na mblianta. Principal a chuidín le sása bhhaint as íomhnas an tír. Féidir gur pean an íochttar an droma an pean is coitianta ó thaobh struchtúr an duine. Más féidir fólam leis an teannas a hagann sa dhroim gach lá a bhfuilú, chuideann si sin go mór le pean anseach a hacant. Agus is féidir sin a dhéanamh le móna therapy yoga. Seo cúpla din le móna sin. Ahrú beoidir mardrayasana agus balasana. Lámh agus glúna ar an uirleoir leis na lámha beag an contosaí ar na gúlaí agus na cromáin díreach níos an na glúna. Lig don colán a hacht an nús ar na lámha agus ar na glúna. Tosaí ag síana agus ag tarint anáil níos fuide. Crocht de chluig an na níos, ordig de chlíomhrach agus lé amach uachtar de droma. Ar an anáil le ligan amach duit, teang an bolach, crom de chluigan, crom íochttar de droma, knap an cimiide isteach fút go mbíonn tú I de hí ar de sála. Taring anáil isteach a ríis agus tú ag ligan cuma an chatart féin, an chlíomhrach I dosach, seachan é násach ná teanna in íochttar an droma. Bíoch leathnú agus fórsingú an chlíomhrach le brá agat ina anid sin. An anáil is scuile amach a ríis, seachan éon lúba breise in íochttar an droma. Lig de chlíomhrach an nús ar na cathrúna seachas na caróga siar ar na sála. Díri ar an glas sin a dhéana I ggóréir le de chuid anála. Den idir 5 agus 10 mátaide. Ú deangasana. Lír de bhollag na lámha leis an chlíomhrach, bosa le uirleoir agus de chluigan casta gelatív. Cuimhní gur clás seo de thíochtar de droma agus mátán atá cangailte leis an neartú. Caithfidh tú mar sin brú a nús go tréin leis an na lámha nó crotha a níos go mór. Mátán I do ríom a dhéanann ar obair. Le hánáil isteach, ordaí ó de chlíomhrach agus an sin le thíochtar de droma, leathnaí de chlíomhrach chun tosaí. Thír bheag an brú a hagan ar na lámha. Le hánáil amach, tarrás mar a bhí ar dús le de cligan casta an tíomhheile. Gen seo 5 nó 10 do bhhailtaí. Cuimhní gan dul ar fór leis. Tá tú ag iarraidh de dhroim an neartú, ní mianlann chorastain rud. Apanasana. Líor de dhroim leis na glúna lúpatha agus lámh ar gach éon glún. Ar an anáil a ligean amach, téin na matan I níochttar de bhollag. Lúb na híleanacha agus taring na cathrúna a nuas le de chlíomhrach. An trá céine a bhrún tú íochttar de droma síos leis an uirleoir. Cuinní an muineal agus na gúlaí scuilte agus de cligan ar an uirleoir. Le hánáil isteach, dírí na lámha go mbíonn na cathrúna fad na lámh ón clíomhach agus ligdait féin boga ó díochttar de droma go dtí go gimiide agus de chlíomhrach a leathnú. Gen sin 5 nó 10 do bhhailtaí. Shavasana. Nuair a bhíonn sin gent agat, lig chuí nóideach a ríis ar chnámh de droma, trí tamil a chathmh I do lí I guma shavasana, agus tóir faoi deara an cuí atá curtha ag na clasa seo ar íochttar de droma.